stopio cael Fi ddim. Oce. Elon, chwarae Super Smash Bros. A dwi'n gwybod sut ydyn ni wedi unlock o math. Roedd ni'n chwarae gemau, a wedyn roedd ni'n... Math wedi dod lan. A, wel, ni wedi dewis e. A damwain. Oce. Linky boy. A ni nawr yn mynd i chwarae gemau. Oce. Dwi'n mynd i chwarae gemau o... Ie, ni ddim wedi chwarae story mode heddiw achos mae save data ddim wedi mynd trwy. A mae, mae ddim gomod o amser. Ti wedi colli. O, ie? O na. Oh my god, sut ydw i'n... Oh my god. Sut wyt ti'n gwneud yna? Dydyn ni'n gwybod... Oh, no. O beth? Fi wedi troi gwneud o mae wedi cadw. Beth? Ti wedi dodge fe? Beth? Fi ddim gael dim na fe fe. Come on, mynd i fi. Ei ti o ti. Mynd i fi. Fi ddim gallu mynd lan. Wait, dwi'n gallu cael bombs. Dwi'n gallu learn our moves. Oh. Na. Dyna beth fain smash. Fi ddim gwybod sut. Ah. Okay, just cario ymlaen. O, beth oedd hwnna? Fi ddim siŵr. Wait, dwi'n gael really cool bombs. Ah, na, lawr, come on. Stop, hacks. Ti di anna. Ah, dicon. Ni ddim yn cael items oed fi. Ie, ni ddim yn cael mwy. Na, ie? Ie, Dwi'n meddwl ni'n chwarae lot o matches. Okay, Linky versus Luigi. Oh, mae both ni yn gwyr. Wyt ti eisiau gweld sgil yma? Oh my god. Ti'n bawd am un, Luigi? God, spooky, scary. Fi, mae can gef wedi mynd. Please stop. Oh yeah, dwi wedi anghofio. O, ti'n bad? O, ti'n bad? More bad. Oh, hell, oh. Huh? Smoke bombs! Smoke bombs! Oh, no. Comment where do it with, please. Commentary am bad. Okay. Boom! Mae... Ar ôl ni'n mynd i dechrau y ail match ni. Ie, ni'n gwybod. A... Cael trwbl bych chi? Na, ie. No! Just cael e. O, ie, diolch. O, na, mae'n dod lan. Oh, yes. Oh, no, just about. Luigi, please, Mal. Na. Na, mae'n smoke o bomb fi. Dwi'n gwybod ble dwi yna. Fan, beth di yna? Fan. Smack! O, sound effect yna fa. Fan. Sound effect. No, na. O, na. Luigi.
Luigi yn bod na 200 a mae dal yn mewn. Wait, na, dwi wedi trwy... Oh, wait, what? Wait, ni'n gael Luigi, dwi'n meddwl ni'n gael Luigi achos hwnna beth... Okay. Hey. Okay, then. Na, ni wedi gael Luigi. Okay, dwi'n mynd i gael Luigi. Ond da i ni chwaer Luigi, ni jyst wedi gael... Ddim pwys o fe, ddim pwys o fe. No, pwys o fe. Yeah. Oh, Millie. Na, mae'n nhw'n bad. Okay, ble di steak ni... Oh, just mynd i final this. Fel yna. Hannah... Ni heb di chwarae fe, ie? Mae'n Pikmin place. Na, music yma. Beth ydi can yma fo? Helo. Diolch fi'n Luigi. Hello. Hello, friendo. Hello. Ni'n friend. O'n i'n gefn i ffawr gyda fi. Beth ydi... dwi'n gwybod y ffigio yna. Fi'n gofio pan yma. Y peth o'n Pikmin. Gyda mae bont. Dwi di maw unwaith. Di wedi. Beth yn y byd? Be? Fi di gwneud rhywbeth. Oi! Hello, friendo. Hynny'n y ffrind ti. Mynd ar ffrind, mae'n rhoi ti lot o treasures. Fi'n gwybod mae yn. O na! Ti'n gael fireball fi. Fi'n cael y power na. Mae'n bwyta fi. Yn gyd fi'n gwneud. Please stop. Na! Yeah. Come on. Na, mae'n yn ffrind ti. Ffrind ti eisiau hug. Ffrind ti eisiau hug mae yn. Na, fi ddim gael. Hyn yn y game, hyn yn just a game hyn. Na, final smash i mynd. Na! Na! Seriously, ti di ennill cant. Achos mae Luigi fel Mario. Mae'n mynd i test o Mario. Okay. Ydw. Roedd ni'n gael next pobl lan block pan roedd fi'n gwaith normal rounds. Ond roedd fi wedi cygo band achos dim spoil fem game. Let's play. Roedd i fe? Ti'n... Nes, kid. Ti'n gweld, hyn yn sut fi'n ennill. Fi just troi mewn i ti. Na! Ti'n slow mo. Na. Ti'n ddim yn gwybod sy'n ei down smash o'r ti. Mae'n really weird. Hey, stop your click on Fi ddim. Okay. Fi'n very yn... Ha! Hey, stop yn gweud fi. That's easy. Hana. Ti'n ennill edrych a hit peth nes. Wyt ti wedi gweld hynna? Na. Ie. Pwy sy'n Fi ddim. Dwi'n meddwl mae'n hint. Ti'n gweld hyn fan. Ie. Dwi'n gwneud lle Luigi. No. Donkey Kong. Pan sy'n fi ennill? Dwi'n CPU, fi'n cyfwyn with thing. Ti'n CPU? Okay. Ti'n CPU ti? Ie. Okay, dim cyfwyn with... Fi gael ei gwneud e.
Okay, mae'n player 4 yn Ghost. Okay, let's see beth mae'n player 4 yn... Oh, fi lle gweld beth mae'n mynd i wneud. Pwy oedd hwnna? Okay, you have a Ghost yn... Okay, ni'n gael new constant Kirby. Wait, beth Kirby yn really powerful. Mae'n just wedi lightning bolt o fi. No. That's such a bwynt o fi. Fi ti nawr. Oh, look, backslap. Backslap. No. Oh, cool amount. Pam wyt ti'n fwy? Oh, yeah, ti wedi gael power. Achos fi'n ti. Pam mae ti'n ffyr? Na. Mae'n just... Fi. Na, fi'n just cael y dweud. Na. Sut ydw i'n lefio? Wait. Fi di. Mae wedi mynd upside down am y wes. Fi'n cael Mae clever. hwn yn charge lan y move. Fi'n cael clever. Ti wedi gweld yna, right? Ydw. Intense battles 2018. Oh my god. Smash ball. Na, fi jyst i fwy ei ti. Okay. Okay, 40 eiliad ar ôl. Fel Pikachu? Na, fi eisiau Okay, Pikachu. ar ôl ni'n mynd i enw episode. Fi'n Pikachu. Ti'n Pikachu? Combos. Na. Mae'n gormod o boed yma. Fi jyst yn cael y mas. Stopio bwyta fi, please. Fi'n bwyta ti. Okay, dig. Now, pwy sy'n mynd i ennill? Na, di ddim mynd i cael fi. Probably dim fi. Na. Oh. Fi heb di marw. So, sut ydyn nhw'n olaf? Ti di gweld sgil yna? Okay, ni'n mynd i... Mae hyn yn newydd, ni ddim wedi gweld hyn, ond hyn episode nesaf. Beth yn y byd ydi? Fi ddim siŵr. Fi'n mynd i gweld. Snake? Oh my god, Snake episode nesaf. No, ni'n angen mynd. Okay. So, Wait, maybe heddiw? No, okay, just neud e. fi'n mynd i... Ti'n gael ei whooped. Na, fi'n mynd edrych ar hyn. Mae'n cael rocket launcher. Ia, na fi'n cael y power. Nawr ti'n gael... Ti'n gael bawr. Mae'n cael Ti'n fel... 4 grenade. Grenade 17, oh my god. Be yw hyn? Oh my god. Dod lan. Ti ddim mynd i. Ie, hyn yn y hoff seithlu. Na fi moves arall, ni'n gofyn. Wedig, bim mi. Na. Mae'n i... Okay, mae hyn wedi mynd bant. Ond ni'n mynd i cario ymlaen episode nesaf. Okay, hwy fel. Mae hwn i fwy like a subscribio. Dig view, ni eisiau dig view. Dig. At least 2 like. Ti roi gwneud hynna, a ni'n mynd i gweld ti episode nesaf. Hwyl. Episode 3. Episode 3 ni probably mynd i wneud mwy story mode i ti. Okay, hwy fel.